Kalek Kemendap San Paus nem namaga Golden Jubilee kenar tiang Presbyterian Higher Secondary School Modom depoi ke cawakut haga kendetri uni ubnai de wawan wau embenta wa Chief Minister kesorkar jela Konrad K Sangma kam ukongsan u Deputy Chief Minister usngau bahalang dahar kam usembut kongsan ceruk wau tombor siwat CMJHEDC u TBNH Kendriam Chairman SMC ka IGR tongper Principal Wakiwide. U Konrad hau ye kelam de ikubleu ye keskur wa depoi ka hau ni umumer wasan paus nem de bekit bok le wo yo chu cibon teligi snem we de iro le ye waro ki wa embenta na do ka imlang salang ki wa de krek citom yo pengku ye keskur da ongu wana do snem arhajar khat pra ka mang poisa nei benta ipure puthi deku ko na ka arhajar kelur cisnem chagale hajar san spa kelur cisnem de inong muna wa Tripura ka em palat subhosan langut kibru de em ko kam wa so hajar terligi skur ha Manipur ka wasriem ibun bru kam ka Meghalaya em ko san hajar terli kiskur ha Nagaland so hajar terli kat wa Meghalaya em ko palat khat so hajar terli kiskur hewa ki wasikai de em ki san pausan hajar ngon tang wa da ongu wa MR span rodli ki skur ki wa biang ki wasikai tang wa kena skur ki we kam wa ar hajar terli wan ki san nyangut ki wasikai kat wa ki kena uwi hadu san ngut dan hi u Konrad dapat benaw le ya ka poi saya rap wa ar paulang naga Chief Minister Special Development Fund yo chana penhe ya ka skur Neliang usngau bahalang dahar da ongu wa ilai luti keskur mtok ka wasuk hei wa dahap wa mat cibuni iko tang wa nek singi wan depoi cha ibenta wa komen de wa yuruti ule ki kena keskur dauman ki kam ki doktor ki engineer ki wa ya Ahmad Pajba ki wa hoi kan yo wan ra burom ya kachnong Jin dum hat be jin sha Terku hat ya kas mo jongin terku